Que la paix soit sur toi, chère cousine. Tu es bénie entre les femmes, et le fruit de ton sein est béni. D'où vient que la mère de mon Seigneur vienne auprès de moi ? Lumière en chemin, Marie, tu nous entraînes. La rubrique La Visitation. Comme Élisabeth, recevez la Vierge Marie chez vous. Marche avec nous, Marie, sur nos chemins de foi. Ils sont chemins vers Dieu, ils sont chemins vers Dieu. Beto ke kaka na kuzieta na kati ya lupitalu ya Kongo Malembe na kusenga bambevo yina kele na kati ya lupitalu ya Kongo Malembe. Mbevo mosi kele na ntwala ya kinzonzolo ya beto, beto ke bakula nkumbu ya yandi kele nani. Mbote ya nge nkundi. Mbote. Pesa beto nkumbu ya nge pe kisika nge ke vandaka. Nkumbu ya mono Misilu Gentil, mu ke vanda na Patra. Tata Misilu Gentil, nge ke vandaka na Patra, awa nge ke na mfulu ya lupitalu. Wapi kimbevo ke na kukwamisa nge? Palu ya infection. Palu ya infection. Beto ke kuwaka ti kana nge me kwiza na lupitalu, kana pata ikele ve, ba ke kunyafuna nge, ba ke kuyamba nge ve, ba ke kubika nge te na ntangu yina, kana nge kele na bandiku, ba ke kunata pata mba ba simba nge. Wapi mutindu ba yambaka nge na ntangu nge kwizaka awa na lupitalu ya Kongo Malembe? Ba yamba mu bien. Ba yambaka nge bien, bilongo ke na kukota na nduku, nge kotaka wapi kilumbu? Lundi. Nge kotaka lundi, kasi na kutala kilumbu yina nge kotilaka, te na kilumbu ya bubu yayi, mwa nsobolo kele? Oui, oui, ça a l'air d'aller. Ça a l'air d'aller. Nge ke kuwaka manaka ya Radio Maria, nge lenda kutubila beto ntete Radio Maria wapi kisika ya ke bakamaka? Pierre. Na Saint-Pierre, matondo. Bubu yayi Radio Maria me kwiza kusenga nge na mfulu ya lupitalu. Wapi diambu nge lenda kutuba na bankunzi ya nge yina kele kintwadi na nge awa na kati ya lupitalu, to bayina kubikanaka na inzo? Ntete mu ke remercier Nzambi samu na grâce ya yandi. Parce que si jusqu'à présent mu ke tete makepa, ya ke ve grâce ya banganga, mais ya ke grâce na bawu ntete ya volonté ya yandi. Amen. Et mu ke remercier ba parents mu nyonso ke na France. Merci samu na soutien ba na soutenir mu. Et me pesa mbote aussi na bayina nyonso za mu, na ba parents mu ke là, na ba travailleurs nyonso ya Radio Maria. Matondo. Nge ke kwendaka na lukolo? Ve, mu ke kwenda diaka ve na lukolo. Nge me manisaka imene, eh? Oui, oui. Na kuzola kutuba ti nge manisaka, nge ke na kuvingila kisalu to mutindu beno ke tubaka na luputu ti on se cherche. Oui, oui. Donc, tu es en train de te chercher. Oui, oui. Matondo mingi. Nge me sukaka kuna to nge ke na mwa ba frangins yina nge me zinga na kupesa bambote? Ah, déjà, bambote ni me vukisi nyonso, hein. Ba nyonso ba recevoir ya maki. Kifunda nyonso nge me filisa ya. Ba nyonso ba recevoir ya maki. Matondo. Matondo mingi. Matondo batata, bamama, bankunzi ya luzolo, beno me bakula ti beto me kuvanda na nsengolo bambevo awa na lupitalu ya Kongo Malembe. Me kuvanda na beno na ntwala ya kinzonzolo Marceline Mukengela Chaleureuse. Mu me kuzwa lusalusu ya Enel Ngenza, pe bisi ngolo ya mama Makundu Marthe Nathalie, kele mosi kinama ya aumônerie catholique na lupitalu ya Kongo Malembe na quartier Sese, archidiocèse ya Pointe-Noire. Mfumu Nzambi kusadisa beno nyonso, bisika nyonso beno me kubakama. Ya Yezu, muntu kele munganga ya minganga, yandi kulambula diboko ya yandi na zulu ya beno nyonso bambevo, kintwadi na Santu Raphaël, muntu kele mbazi ya luniakusu, samu na kunatina beno luniakusu. Matondo mingi. Et voici qu'est semée en argile incertaine de notre humanité, Jésus-Christ, Fils de Dieu. C'était la rubrique La Visitation. Marche avec nous.